Það eru leiftur kraftar að verki vítt um heim sem vinna við hlið fyrirtækja af öllum stærðum til að þau nái að hámarka getu sína. Þetta gula leiftrið. DHL Express. Þorleifur, þú fannst fjölina hérna á lokasprettinum. Var þetta allt og alltaf ofan í? Já, ég með skítur alltaf til að skora og hérna alveg sem að kennum að skítur þá ætla mörglega að hitta en það tekst bara gælt af. 2-0, sópuðu Njarðvíkingum í sumafrí og þeir eru komnir í undan úrslit. Þessi rima var svona nokkurn veginn eins og flesti spámenn áttu von á. Þú jafnvel líka eða eitthvað? Já, ég áttu von að við myndum vinna á 2-0. En ég var svolítið svona ósvöldum með hvernig við komum inn í þennan leik. Við klárum fjóra leikvölda með bara glæsibrag og spilum vel og svona góða vörn. En það samt ekkert ásættalegt fyrir okkur að spila einn leikvölda. Svona, það komið úrslæði hérna og við þurfum gjörslega ríða okkur upp á raskatinu fyrir hérna næstu Sumafrí var alltaf yfirvonandi hjá Njarðvíkingum komandi inn í hennar leik, þannig áttu svo sem vonaði þeir myndu nú aðeins láta ykkur finna fyrir því. Já, klárlega sko, en það ættu að vera þá, við ættum þá að vera meira tilbúnir vitandi það að þeir myndu mæta tilbúnir og brjálaðir, en við gerum það ekki og það eitthvað sem við þurfum að laga, við mæta tilbúnir leikinn og mæta þeirri hörku sem Hitlið hefur verið upp á að bjóða. Ef við gerum það ekki þá erum við bara í vondum málum, eins og í þessu leik. 76 stig og 60 eitthvað stig í fyrir leiknum, er það vörnin sem er svona að koma hjá okkur? Já, hún að verða betri, við erum bara byrjar að tala betur saman og hérna betri svona rotation á okkur í vörninni og hérna við erum ennþá að vinna inn í dag og verðum það næstu dag, þannig að við verum bara alltaf að bæta vörnina með hverju leiknum, þá erum við góður. Hverja viltu fá næst? Þegar ég bara veit ekki, ég hef ekkert pælt í því og hérna bara alveg saman. Eins og alltaf bara.